সেদিন রাতে ইন্টারনেটে স্ক্রল করতে করতে হঠাৎ একটা ভিডিওতে চোখ আটকে গেল। পুরনো কলকাতার একটা সাদা কালো ক্লিপ। রাস্তার ভিড়, সার দিয়ে দাঁড়িয়ে থাকা অ্যাম্বাসেডর গাড়ি, হাতে টানা রিকশা। কিন্তু ভিডিওটা অদ্ভুত রকমের ঝকঝকে, যেন এই মুহূর্তে তোলা। নিচে কমেন্টের বন্যা। কেউ লিখছেন, আহ কি সরল সুন্দর ছিল সেই দিনগুলো। কেউ বলছেন, তখন মানুষের মধ্যে সততা ছিল, এখন সব সারা যাচ্ছে। আবার কারো মতে আমরা সেই শৃঙ্খলাটাই হারিয়ে ফেলেছি। ভিডিওটা দেখতে দেখতে আমারও কেমন যেন একটা ভালো লাগা কাজ করছিল, একটা অদ্ভুত স্মৃতিকাতরতা। কিন্তু পরক্ষণে মনে হলো, এই যে হাজার হাজার মানুষ একটা সাদা কালো ভিডিও দেখে একটা সোনালী অতীতকে সত্য বলে মেনে নিচ্ছেন, এই অনুভূতিটা তৈরি হচ্ছে কিভাবে? এটা কি শুধুই ব্যক্তিগত স্মৃতিচারণ, নাকি এর পেছনে আরও বড় কোনো প্রক্রিয়া কাজ করছে, যা আমাদের অজান্তেই আমাদের ভাবনাকে একটা নির্দিষ্ট দিকে ঠেলে দিচ্ছে? আপনি যে অভিজ্ঞতার কথা বললেন, ঠিক এটাই একটা সাম্প্রতিক গবেষণার মূল বিষয়। আমাদের মনে যে অনুভূতি তৈরি হচ্ছে, সেটাই কিভাবে ধীরে ধীরে একটা অকাট্য প্রমাণ বা তথ্য হয়ে উঠছে, তা নিয়েই এই কাজটি। আজ আমরা এমনই একটি গবেষণাপত্র নিয়ে আলোচনা করব। এর নাম নস্টালজিয়া ওয়াশিং অ্যাজ এ ফ্যাক্ট মেকিং স্ট্র্যাটেজি, হাউ প্ল্যাটফর্মস টার্ন মেমোরি ইন্টু এভিডেন্স ইন দ্য গ্লোবাল সাউথ। এটি লিখেছেন মায়ক মুখোপাধ্যায়, যিনি আইআইএম ইন্দোরের একজন এক্সিকিউটিভ ডক্টরাল ক্যান্ডিডেট। এই গবেষণাপত্রটি 2026 সালের ফেব্রুয়ারিতে অনুষ্ঠিত হতে বসা মেকিং অ্যান্ড আনমেকিং ফ্যাক্টস, এপিস্টেমোলজিজ পাওয়ার প্র্যাকটিস শীর্ষক একটি সম্মেলনে উপস্থাপনার জন্য গৃহীত হয়েছে। সম্মেলনটি যৌথভাবে আয়োজন করছে আইআইএম ক্যালকাটার ডিসিশন জার্নাল এবং ফ্যাক্ট অর ভ্যালু ফোরাম। আজকের আলোচনায় আমরা চেষ্টা করব এই গবেষণাপত্রটিকে ভেঙে ভেঙে বুঝতে, বিশেষ করে যারা একাডেমিক গবেষণার জগতে নতুন বা নিজেদের কাজ শুরু করার কথা ভাবছেন, তাদের জন্য এর গঠন, পদ্ধতি এবং সিদ্ধান্তগুলো বেশ কাজের হতে পারে। আচ্ছা, শুরুতেই শিরোনামের একটা শব্দ আমাকে খুব টানছে, নস্টালজিয়া ওয়াশিং। শব্দটা শুনলেই তো ব্রেন ওয়াশিং বা হোয়াইট ওয়াশিংয়ের মতো কিছু একটা মনে হচ্ছে, তাই না? এটা কি সেরকমই কোনো নেতিবাচক ব্যাপার, নাকি আমরা সচরাচর যা দেখি, মানে পুরনো দিনের জিনিস ব্যবহার করে বিজ্ঞাপন দেওয়া বা নস্টালজিয়া মার্কেটিং, তার মতোই কিছু? প্রশ্নটা খুব গুরুত্বপূর্ণ। প্রথম দেখা এটাকে নিরীহ নস্টালজিয়া মার্কেটিং বলেই মনে হতে পারে, কিন্তু লেখক বলছেন এটা তার থেকেও অনেক গভীর এবং জটিল একটা প্রক্রিয়া। ডিজিটাল প্ল্যাটফর্মে যেমন ইউটিউব বা ইনস্টাগ্রামে নস্টালজিয়াকে এখন শুধুমাত্র পণ্য বিক্রির জন্য নয়, বরং একটি সত্য নির্মাণ কৌশল বা ফ্যাক্ট মেকিং স্ট্র্যাটেজি হিসেবে ব্যবহার করা হচ্ছে। মজার বিষয় হলো, নস্টালজিয়া শব্দটার অর্থও কিন্তু সময়ের সঙ্গে সঙ্গে বদলেছে। ষোড়শ-সপ্তদশ শতকে সুইস সৈন্যদের মধ্যে এক ধরনের অবসাদ দেখা যেত, বাড়ির জন্য মন খারাপ। সেটাকে তখন একটা মানসিক অসুস্থতা বা মেলানকোলিয়া হিসেবে দেখা হতো। এরপর ধীরে ধীরে এটিকে একটি মিশ্র অনুভূতি বা বিটার সুইট ইমোশন হিসেবে গণ্য করা শুরু হলো, যেখানে আনন্দ আর বিষাদের একটা অদ্ভুত মিশ্রণ থাকে। মানে পুরনো দিনের কথা ভাবলে যেমন ভালো লাগে, তেমনি সেই দিনগুলো হারিয়ে গেছে ভেবে একটা কষ্টও হয়, তাই তো? ঠিক তাই। আর এখনকার মনোবিজ্ঞানীরা তো আরও এক ধাপ এগিয়ে বলছেন, নস্টালজিয়া আসলে আমাদের মানসিক স্বাস্থ্যের জন্য উপকারী। এটা আমাদের একাকিত্ব দূর করতে, জীবনের অর্থ খুঁজে পেতে এবং বর্তমানে চাপ থেকে মুক্তি পেতে সাহায্য করে। কিন্তু প্ল্যাটফর্মগুলো এই সুন্দর ইতিবাচক অনুভূতিটাকেই খুব সুচতুরভাবে কাজে লাগাচ্ছে। তারা অতীতকে এমনভাবে আমাদের সামনে তুলে ধরে যা আসলে আংশিক সত্য। তারা অতীতের কঠিন, জটিল বা অস্বস্তিকর দিকগুলো, যেমন দারিদ্র্য, সামাজিক বিভেদ, রাজনৈতিক অস্থিরতা, এগুলোকে একটা অদৃশ্য ফিল্টার দিয়ে ছেঁটে ফেলে দেয়। শুধু ভালো লাগার, গর্ব করার মতো মুহূর্তগুলোকেই বারবার দেখাতে থাকে, একটা পুরনো ছবির দাগছোপ তুলে ফেলার মতো। এই প্রক্রিয়াটাকেই লেখক বলছেন নস্টালজিয়া ওয়াশিং। তার মানে এটা শুধু পুরনো দিনের জিনিস বিক্রি করার কৌশল নয়, এটা আসলে ইতিহাসকেই এডিট করে ফেলার মতো একটা ব্যাপার। হ্যাঁ, যে ইতিহাসটা দেখতে আরামদায়ক, শুনতে ভালো লাগে, শুধু সেটুকুই রাখা হচ্ছে। একদম। আর গবেষণাটি বলছে এই বিষয়টি বিশেষ করে গ্লোবাল সাউথের দেশগুলোতে, অর্থাৎ আমাদের মতো দেশগুলোতে অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ হয়ে উঠেছে। কারণ এইসব দেশে প্রাতিষ্ঠানিক ইতিহাস বা তথ্যের উপর সাধারণ মানুষের বিশ্বাস ক্রমশ কমে যাচ্ছে। একটা বড়সড় ক্রেডিবিলিটি ক্রাইসিস বা বিশ্বাসযোগ্যতা সংকট তৈরি হয়েছে। এটা তো আমরা চারপাশে দেখতেই পাই।
খবরের কাগজের একটা রিপোর্টের চেয়ে অনেক সময় একটা হোয়াটসঅ্যাপ ফরওয়ার্ড বা ইউটিউব ভিডিওকে বেশি বিশ্বাস করার একটা প্রবণতা তৈরি হয়েছে। এই গবেষণাপত্র কি সেই দিকেই ইঙ্গিত করছে? ঠিক এই পয়েন্টটাই গবেষণার কেন্দ্রে রয়েছে। এই যে প্রাতিষ্ঠানিক অবিশ্বাসের ফলে একটা শূন্যস্থান তৈরি হচ্ছে, সেই জায়গাটা দখল করে নিচ্ছে ডিজিটাল প্ল্যাটফর্মগুলো। সেখানে সুন্দর করে তোলা, পরিমার্জিত বা রিমাস্টার করা অতীতের ভিডিও বা ছবিগুলো প্রাতিষ্ঠানিক ঐতিহাসিক দলিলের চেয়েও বেশি বিশ্বাসযোগ্য হয়ে উঠছে। এখানে যুক্তি বা তথ্যের চেয়ে অনুভূতি বা ইমোশন অনেক বেশি শক্তিশালী হয়ে যায়। ধরুন একটা পুরনো দিনের দেশাত্মবোধক গানের ভিডিও, সেটা দেখে চোখে জল চলে এলো, গায়ে কাঁটা দিল। ওই মুহূর্তে সবচেয়ে বড় সত্যি হলো এই অনুভূতিটা, গানটার ঐতিহাসিক প্রেক্ষাপট বা তার পেছনে রাজনৈতিক বিতর্ক নয়। এই জিনিসটাকেই গবেষণায় বলা হচ্ছে অ্যাফেক্টিভ ট্রুথ বা অনুভূত সত্য। বাহ, অনুভূত সত্য, তার মানে যা আমার অনুভব করতে ভালো লাগছে সেটাই আমার কাছে সত্যি। প্রিসাইজলি, এখানেই ইতিহাস বা হিস্ট্রি এবং ঐতিহ্য বা হেরিটেজের মধ্যে একটা সূক্ষ্ম কিন্তু খুব গুরুত্বপূর্ণ পার্থক্য চলে আসে। ইতিহাস হলো যা ট্যাৎসাৎকেল ঘটেছিল, তার সমস্ত জটিলতা, ভালো মন্দ বিতর্ক সব কিছু নিয়ে। এটা প্রায়শই অস্বস্তিকর হতে পারে। অন্যদিকে ঐতিহ্য হলো আমরা অতীতকে যেভাবে মনে রাখতে চাই বা বিশ্বাস করতে চাই, একটা সুন্দর গোছানো ঝকঝকে থিম পার্কের মতো, যেখানে সব কিছু পারফেক্ট। প্ল্যাটফর্মগুলো কিন্তু আমাদের ইতিহাস দেখায় না, তারা ঐতিহ্য বা হেরিটেজকে প্রমোট করে। তারা আমাদের এমন একটা অতীতের টিকিট বিক্রি করে যা হয়তো কখনো সেভাবে ছিলই না। আচ্ছা, এই শব্দ খুব ইন্টারেস্টিং ধারণা, কিন্তু এগুলোকে প্রমাণ করা তো খুব কঠিন। মানে বাতাসে ভাসমান এই ধারণাগুলোকে ডেটা দিয়ে ধরব কী করে? একজন গবেষক বাস্তবে এগুলোকে কিভাবে পর্যবেক্ষণ করেন? যারা নিজেরা গবেষণা শুরু করতে চলেছেন তাদের জন্য এই অংশটা খুব জরুরি হতে পারে। লেখক ঠিক কী পদ্ধতি নিলেন? খুব ভালো প্রশ্ন। একটা বিমূর্ত ধারণাকে বাস্তবে ভেনশন করাটাই গবেষণার সবচেয়ে বড় চ্যালেঞ্জ। লেখক এখানে একটি মিশ্র পদ্ধতি বা কনভার্জেন্ট মিক্সড মেথডস ব্যবহার করেছেন। অর্থাৎ তিনি শুধু এক ধরনের তথ্যের ওপর নির্ভর করেননি, বরং 4টি ভিন্ন উৎস থেকে তথ্য সংগ্রহ করে সেগুলোকে মিলিয়ে দেখেছেন, যাতে একটা সম্পূর্ণ চিত্র পাওয়া যায়। প্রথম এবং সবচেয়ে গুরুত্বপূর্ণ কৌশলটি হল নেটনোগ্রাফি। নেটনোগ্রাফি, এটা কি এথনোগ্রাফি বা নৃবিজ্ঞানের মতো কিছু, কিন্তু ইন্টারনেটে? একদম ঠিক ধরেছেন, এটা হলো ডিজিটাল অ্যানথ্রোপোলজি। গবেষক এক্ষেত্রে ইউটিউব বা ইনস্টাগ্রামের মতো প্ল্যাটফর্মে যে সমস্ত অনলাইন কমিউনিটি এই ধরনের নস্টালজিক কন্টেন্ট নিয়ে চর্চা করে, তাদের কার্যকলাপের মধ্যে কার্যত বসবাস করেন। তিনি শুধু একজন বাইরের দর্শক নন, তিনি ওই কমিউনিটির একজন অংশ হয়ে ওঠেন। মানে শুধু কমেন্ট পড়া, নাকি এর থেকেও বেশ কিছু? কি ধরনের প্যাটার্ন খোঁজা হয় সেখানে? শুধু কমেন্ট পড়া নয়, দেখা হয় কোন ধরনের ভিডিও বেশি শেয়ার হচ্ছে, ভিডিওর শিরোনামে কোন শব্দগুলো বারবার ব্যবহার করা হচ্ছে, কমেন্ট সেকশনে কোন ধরনের তর্ক বিতর্ক হচ্ছে। যেমন গবেষক হয়তো দেখলেন পুরনো দিনের সিনেমার একটি ক্লিপের নিচে একদল ব্যবহারকারী বারবার লিখছেন, তখনকার দিনে মেয়েরা অনেক বেশি শ্রদ্ধাশীল ছিল, আর সঙ্গে সঙ্গে আরেকটা দল এসে তার তীব্র প্রতিবাদ করছে। এই তর্ক বিতর্ক থেকেই বোঝা যায় কিভাবে একটা বিশেষ গোষ্ঠীর স্মৃতিচারণ আরেকটা গোষ্ঠীর ওপর একটা নৈতিক বিচার বা মরাল জাজমেন্ট চাপিয়ে দেওয়ার চেষ্টা করছে। এই প্যাটার্নগুলোকেই খুঁজে বের করা নেটনোগ্রাফির কাজ। দারুণ ইন্টারেস্টিং। আর বাকি পদ্ধতিগুলো? দ্বিতীয়টি হল ডিসকোর্স অ্যানালাইসিস, যা নেটনোগ্রাফির সঙ্গে ওতপ্রোতভাবে জড়িত। এখানে শুধু কি বলা হচ্ছে তা নয়, কিভাবে বলা হচ্ছে তার উপর জোর দেওয়া হয়। কোন শব্দ ব্যবহার হচ্ছে, কোন কথায় বেশি লাইক বা লাভ রিয়্যাক্ট পড়ছে, কোন ধরনের মন্তব্যকে অ্যালগোরিদম বেশি গুরুত্ব দিয়ে ওপরে দেখাচ্ছে, এই ভাষার ভেতরের ক্ষমতা বা পাওয়ার ডায়নামিক্সকে বিশ্লেষণ করা হয়। তৃতীয় কৌশলটি হল পডকাস্ট অ্যানালাইসিস। মিডিয়ার পরিবর্তন এবং জবোর ওভরি স্মৃতি বা কালেকটিভ মেমোরি নিয়ে আজকাল যে সমস্ত আলোচনা বা পডকাস্ট হয়, সেগুলোকে পর্যবেক্ষণ করা। আর চতুর্থ এবং শেষ কৌশলটি হল কনটেক্সচুয়ালাইজেশন, অর্থাৎ এই সব কিছুর পেছনে প্ল্যাটফর্মগুলোর ব্যবসায়িক উদ্দেশ্য কী, তাদের অ্যালগোরিদম কিভাবে কাজ করে, সেই সংক্রান্ত ইন্ডাস্ট্রি রিপোর্টগুলোর সঙ্গে আগের 3টি পর্যবেক্ষণকে মিলিয়ে দেখা। এই 4টি পদ্ধতি মিলিয়ে একটা মজবুত ভিত্তি তৈরি করা হয়েছে। তাহলে পদ্ধতিটা বোঝা গেল।
এটা অনেকটা একজন গোয়েন্দার মতো যে বিভিন্ন সূত্র থেকে পাওয়া তথ্য মিলিয়ে একটা কেস সমাধান করছে। এবার ফেরা যাক মূল প্রক্রিয়ায়। এই যে নস্টালজিয়া ওয়াশিং হচ্ছে, এর পেছনে কি কোনো নির্দিষ্ট ফর্মুলা আছে, নাকি এটা এমনি এমনিই ঘটে? একটা নির্দিষ্ট ছক বা প্যাটার্ন অবশ্যই আছে। এই প্রক্রিয়াটা বোঝার জন্য লেখক একটি চমৎকার ফ্রেমওয়ার্ক তৈরি করেছেন, যার নাম দিয়েছেন ADO ফ্রেমওয়ার্ক। এ মানে অ্যান্টিসিডেন্টস বা পূর্বশর্ত, ডি মানে ডিসিশনস বা পদক্ষেপ, এবং ও মানে আউটকামস বা ফলাফল। অর্থাৎ কোন পরিস্থিতিতে এই প্রক্রিয়া শুরু হয়, কি পদক্ষেপ নেওয়া হয় এবং তার ফলে কি তৈরি হয়। চলুন তাহলে পূর্ব শর্ত বা অ্যান্টিসিডেন্টস দিয়েই শুরু করা যাক। 3টি বিষয় এই প্রক্রিয়ার জন্য একটা উর্বর জমি তৈরি করে। প্রথমত, অ্যালগোরিদমিক কিউরেশন। প্ল্যাটফর্মের অ্যালগোরিদম সবসময় আবেগঘন এবং উচ্চ এঙ্গেজমেন্টযুক্ত কন্টেন্টকে শুকনো বা নিরস তথ্যের চেয়ে বেশি গুরুত্ব দেয়। অ্যালগোরিদম হলো একজন এডিটরের মতো, যে সবসময় সবচেয়ে নাটকীয় বা আবেগঘন খবরটা প্রথম পাতায় ছাপে, কারণ সে জানে ওটাই মানুষ বেশি পড়বে। দ্বিতীয়ত, পোস্ট কলোনিয়াল অ্যাসিমেট্রি। ঔপনিবেশিক শাসন থেকে উঠে আসা দেশগুলোতে বর্তমানের জটিল বাস্তবতার বিপরীতে একটা বিশুদ্ধ বা সোনালী অতীতের জন্য একটা তীব্র ক্ষুধা কাজ করে। অনেক সময় বর্তমানের সমস্যা থেকে পালাতে মানুষ একটা কাল্পনিক সোনার যুগে আশ্রয় খোঁজে। আর তৃতীয়টা নিশ্চয়ই সেই প্রাতিষ্ঠানিক অবিশ্বাস যা নিয়ে আমরা আগেই কথা বলছিলাম। একদম। সরকারি ইতিহাস বা নথিকে প্রায়শই সাধারণ মানুষ মিথ্যা বা অনেক কথা লুকিয়ে রাখা হয়েছে বলে মনে করে। ঠিক যেমন আপনি বললেন, ওটাকে বিজেতার লেখা ইতিহাস বলেও মনে করা হয়। তাই মানুষ পরিচিত সাংস্কৃতিক নিদর্শন, যেমন পুরনো দিনের গান বা সিনেমার ক্লিপকে আসল সত্য হিসেবে আঁকড়ে ধরে। এই 3টি শর্ত, অ্যালগোরিদমের পক্ষপাতিত্ব, সোনালী অতীতের খোঁজ আর প্রাতিষ্ঠানিক অবিশ্বাস, মিলে একটা পরিস্থিতি তৈরি করে যেখানে নস্টালজিয়া ওয়াশিং খুব সহজে কাজ করতে পারে। বেশ, তাহলে জমি তৈরি হলো। এরপর আসে ডি, অর্থাৎ ডিসিশনস বা পদক্ষেপ। এই পরিস্থিতিতে প্ল্যাটফর্ম বা কন্টেন্ট ক্রিয়েটাররা ঠিক কী করে? তারা কয়েকটি নির্দিষ্ট কাজ করে। প্রথমটা খুব মজার, নান্দনিক পরিমার্জন বা এস্থেটিক রিমাস্টারিং। পুরনো ঝিরঝিরে একটা ভিডিওকে কৃত্রিম বুদ্ধিমত্তা বা AI ব্যবহার করে 4K 60 FPS রেজলিউশনে আপস্কেল করে দেওয়া হয়। ফলে ভিডিওটা বর্তমানের থেকেও বেশি জীবন্ত এবং হাইপার রিয়াল হয়ে ওঠে। আর আমাদের আজকের বাস্তবটাই বরং ফিকে। ঠিক ধরেছেন। এরপর আসে নির্বাচিত পরিবেশন বা সিলেক্টিভ সার্কুলেশন এবং একই গল্পের পুনরাবৃত্তি বা রেপিটেশন। অতীতের কঠিন বাস্তবতা, যেমন দারিদ্র্য, দাঙ্গা বা রাজনৈতিক অস্থিরতা, এগুলো বাদ দিয়ে শুধু ফেলিসিটিজ বা সুখের মুহূর্তগুলোই বারবার দেখানো হয়। ধরুন, একটা পুরনো সিনেমার ক্লিপ নেওয়া হলো যেখানে পরিবারের সবাই একসঙ্গে হাসছে, উৎসব করছে, কিন্তু সেই সিনেমার যে অংশে ভাইয়ে ভাইয়ে ঝগড়া বা পরিবারের ভাঙন দেখানো হয়েছে, সেই অংশটা বাদ দিয়ে দেওয়া হলো। আর ওই সুখের মুহূর্তের ক্লিপটাই বারবার বিভিন্ন প্ল্যাটফর্মে ঘুরিয়ে ফিরিয়ে দেখানো হতে থাকলো। এর ফলে ইতিহাসটা একটা মাত্র সরল একমাত্রিক গল্পে পরিণত হয়। আর এই সব কিছুর ফলাফল বা আউটকাম কি দাঁড়ায়? এই এ আর ডি এর পর ওতে কি আছে? এর ফলে যা তৈরি হয় তাকে লেখক একটা খুব গুরুত্বপূর্ণ নামে ডাকছেন, এফেক্টিভ ইনফ্রাস্ট্রাকচার অফ ফ্যাকচুয়ালিটি। 1 মিনিট, এই কথাটা খুব ভারী শোনালো। এফেক্টিভ ইনফ্রাস্ট্রাকচার অফ ফ্যাকচুয়ালিটি, এটাকে যদি একটু সহজ করে ভাঙা যায়, আবেগ নির্ভর সত্যের পরিকাঠামোর মানে কি? অনেকটা এরকম যে আমাদের আবেগ বা অনুভূতিগুলোই ইট পাথরের মতো এক একটা সত্যের কারখানা তৈরি করে ফেলছে। একদম ঠিক ধরেছেন। এর চেয়ে ভালো ব্যাখ্যা আর হতে পারে না। এটাই সেই কারখানা যেখানে আপনার স্মৃতি হলো কাঁচামাল, আপনার লাইক, শেয়ার, কমেন্টের মাধ্যমে প্রকাশ পাওয়া অনুভূতি হলো সেই কারখানার মেশিন, আর চূড়ান্ত প্রোডাক্ট হলো এমন একটা সত্য যা আসলে আপনার ভালো লাগার ওপর ভিত্তি করে তৈরি। এই পরিকাঠামোতে একটা ভিডিও দেখে যে অনুভূতিটা হচ্ছে, সেই ইমোশনটাই হয়ে ওঠে প্রমাণ বা প্রুফ। আর কিছু নৈতিক দাবি, যেমন আগের দিনের মানুষ বেশি শ্রদ্ধাশীল ছিল বা তখনকার সংস্কৃতি অনেক উন্নত ছিল, এই ধরনের কথার সপক্ষে কোনো পরিসংখ্যান বা ডেটার প্রয়োজন হয় না। ওই সুন্দর করে বানানো ভিডিওগুলোই হয়ে ওঠে অন্তর্নিহিত প্রমাণ বা ইমপ্লিসিট এভিডেন্স। শেষ পর্যন্ত কি ঘটেছিল যা একটি তথ্য এবং আমাদের কেমন লাগছে যা একটি মূল্যবোধ, এই দুয়ের মধ্যেকার সীমারেখাটা পুরোপুরি ঝাপসা হয়ে যায়। এই পুরো আলোচনা শুনে
আমার মনে হচ্ছে এটা শুধু পুরনো দিনের ভিডিও দেখার বিষয় নয়, এর প্রভাব তো অনেক গভীর হতে পারে, তাই না? এটা কি শুধু একটা নিরীহ স্মৃতিচারণ যা দেখে আমাদের ভালো লাগে, নাকি এর চেয়েও বেশি কিছু? এর প্রভাবটা বেশ সুদূরপ্রসারী এবং জটিল। প্রথমত, এটা সত্যের ধারণাকেই বদলে দিচ্ছে। এখানে সত্যতা মানে বাস্তবতার সঙ্গে মিল থাকা নয়, বরং আমাদের ইচ্ছার সঙ্গে, আমাদের ভালো লাগার সঙ্গে মিল থাকা। সত্যি এখন আর যাচাই করার বিষয় থাকছে না, অনুভব করার বিষয় হয়ে দাঁড়াচ্ছে। দ্বিতীয়ত, এটা প্ল্যাটফর্মের ক্ষমতাকে বহু গুণ বাড়িয়ে দিচ্ছে। ইউটিউব বা ফেসবুক এখন আর শুধু বিনোদনের জায়গা নয়, তারা আমাদের ইতিহাসের সবচেয়ে বড় আর্কাইভিস্ট এবং কিউরেটর হয়ে উঠছে। তারা সক্রিয় ইতিহাসবিদ বা অ্যাক্টিভ হিস্টোরিয়ান হিসাবে আমাদের নৈতিক ও রাজনৈতিক কল্পনাকে আকার দিচ্ছে। তারা ঠিক করে দিচ্ছে আমরা আমাদের অতীতকে কিভাবে দেখব, কোন অংশটা মনে রাখব আর কোনটা ভুলে যাব। আর সমাজের উপর এর প্রভাব? সমাজের জন্য এর প্রভাবটাও গভীর। নস্টালজিয়া ওয়াশিং একটা রাজনৈতিক প্রযুক্তি হয়ে উঠছে, যা সামাজিক অবক্ষয় বা সোশ্যাল ডিক্লাইনের মতো পশ্চাৎমুখী বা রিগ্রেসিভ দাবিগুলোকে সমর্থন যোগাচ্ছে। যখন একটা পুরো সমাজ বিশ্বাস করতে শুরু করে যে আগের দিনগুলোই ভালো ছিল আর বর্তমানটা অধপতিত, তখন নতুন কিছু গড়ার বা ভবিষ্যতের দিকে তাকানোর বদলে একটা কাল্পনিক অতীতের দিকে ফিরে যাওয়ার প্রবণতা তৈরি হয়। এটা অনেক সময় প্রগতির জন্য বেশ বিপজ্জনক হতে পারে। আজকের এই আলোচনা থেকে একটা বিষয় খুব স্পষ্ট হলো, ডিজিটাল প্ল্যাটফর্মে আমরা যা দেখি বা অনুভব করি তা যতটা সহজ বা স্বতঃস্ফূর্ত মনে হয়, আদতে ততটা নয়। আমরা যখন অনলাইনে পুরনো দিনের স্মৃতিতে ডুব দিই, তখন আমরা শুধু স্মৃতিচারণ করছি না, আমরা আসলে একটা অদৃশ্য সত্য নির্মাণের প্রক্রিয়ার অংশ হয়ে যাচ্ছি, যার নকশাটা হয়তো অন্য কেউ তৈরি করে রেখেছে। একদম। এই গবেষণার শেষে একটি অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ ভাবনা উঠে আসে, যা আমাদের সকলের চিন্তা করার জন্য রেখে দেওয়া যেতে পারে। প্রাতিষ্ঠানিক অবিশ্বাসের এই যুগে সবচেয়ে শক্তিশালী সত্য বা ফ্যাক্টস সেগুলোই যা আমাদের ভালো অনুভূতি দেয়। In an era of institutional distrust, the most powerful facts are the ones that feel good. তাই শেষ প্রশ্নটা হলো, প্ল্যাটফর্মগুলো শুধু আমাদের অতীতের প্রমাণগুলোকেই নতুন করে বানাচ্ছে না, ফলস্বরূপ আমরা বর্তমানে কে এবং ভবিষ্যতে কি হব সেই ধারণাগুলোকেও তারা নতুন করে প্রকৌশল বা রি-ইঞ্জিনিয়ারিং করছে। তারা শুধু আমাদের অতীতকে নতুন করে সাজিয়ে দিচ্ছে না, তারা আসলে ঠিক করে দিচ্ছে আমরা বর্তমানে নিজেদেরকে কিভাবে দেখব এবং ভবিষ্যতে কি হতে চাইব। এই ভাবনাটাই হয়তো আমাদের আজকের আলোচনার সবচেয়ে বড় প্রশ্নচিহ্ন। Imagine for a second that you're scrolling through your feed. It's late, the room is dark, maybe you're tired after a long day and your thumb just keeps moving up the glass. We've all been there. Suddenly you stop. You're looking at a video of a city street. It's ostensibly from the 1950s, maybe Mumbai, maybe Cairo, maybe Manila. But there's something off about it, or rather something too perfect. Exactly. Yeah. It doesn't look like an old movie. It isn't grainy. It's not black and white. It isn't playing at that choppy, sped-up pace we usually associate with old newsreels. It's immersive. It feels immediate. It is in stunning 4K resolution. It's playing at a, buttery smooth 60 frames per second. The colors are so vibrant. The yellow taxis are popping off the screen. The sky is this perfect blue. And the streets look incredibly orderly. The people walking by look dignified. Their clothes look freshly pressed. And the twist is, it looks more real, more vivid than the shaky low-light footage you took on your own phone this morning. And that immediate reaction you have, that involuntary feeling of, wow, look how clean everything was. Or, look how disciplined society used to be. That is the hook. That's the whole point. Right, you catch yourself thinking, we lost this. When did everything get so messy? But here's the tension, and it's the core of what we're talking about today. You aren't actually looking at history. You aren't looking at a neutral record of the past. You're looking at a construction. Exactly. This is what scholars call heritage rather than history. It's a theme park version of the past, meticulously designed not just to entertain, but to make a moral point about the present. And that distinction between the messy reality of history and this polished theme park heritage is the subject of the analysis we're unpacking today. This whole conversation is based on an article titled Nostalgia Washing as a Fact-Making Strategy, How Platforms Turn Memory into Evidence in the Global South. And just to give you the proper context, this paper was accepted for presentation in the conference Making and Unmaking Facts, Epistemologies, Power, Practice. That's a conference jointly hosted by the Decision Journal,
IM Calcutta, and the Factor Value Forum. And it's scheduled for February 2026. And the author is Mayuk Mukhopadhyay, who is an executive doctoral candidate at IM Indore. Right. Now, what I find so compelling here is that we aren't just looking at the cool videos, but the how. The paper treats nostalgia not just as a warm, fuzzy feeling, but as a mechanism, a machine almost. Precisely. And for those of you listening who are maybe new to academic research or you're thinking about starting your own research journey in the social sciences, this conversation is going to be particularly useful. I hope so. We're going to try to break down the black box of how research like this gets done. We aren't just going to talk about the finding. We're going to look at the process. Yes. We're going to look at how the researcher built the theory, how they sourced this very slippery data, and the methodology they used to understand how a vibe gets transformed into a fact in our digital age. So let's start where the research starts, with the theory, specifically the word nostalgia. I think most of us use it to mean, missing the good old days. But it hasn't always meant that, has it? No, not at all. And the paper does a great job tracing this evolution through the literature to set the stage. If we go way back to the late 17th century, nostalgia wasn't a mood. What was it? It was a medical diagnosis. It was a term coined to describe the intense, debilitating physical and mental symptoms suffered by Swiss mercenaries fighting far from home. Wow. It was literally the pain of desiring to return. It was treated like a pathology, like an illness. That is fascinating. So it started as a sickness, like I am suffering from nostalgia. Correct. Then, as we move into the 20th century, the definition shifts in the literature. It becomes that bittersweet emotion we all recognize, a sentimental longing. And marketers get a hold of it. Of course. They realized they could use it to sell products. And more recently, psychologists have started looking at nostalgia as a resource, something we use to restore our mental well-being. When we feel anxious, we look back to feel safe. Okay, so sickness, then emotion, then coping mechanism. But the paper argues there's a fourth stage now, right? Especially in this global south context. Yes. The pivot this paper identifies is that nostalgia has shielded again. It's no longer just a feeling you have inside. It is being weaponized as a fact-making strategy. In an environment where people don't know what to believe, the feeling of the past becomes the evidence they use to judge the present. Which brings us to the why. Why is this happening now? Why are we suddenly treating these little 60-second clips of the 1950s as if they're, historical evidence? Well, the paper identifies two major antecedents, basically, the conditions that allow this to happen. The first is institutional distrust. You have to remember that in many parts of the global south, and honestly, increasingly across the world, people view formal records, government archives, and mainstream media with deep suspicion. Right. If you feel like the government has been lying to you, or that the history books were written by the colonizers or just the elite, you naturally become skeptical of official facts. Exactly. The author notes that for powerless people, official history often feels like a secret or just a lie. So this creates a vacuum of truth. And nature abhors a vacuum. It does. When you don't trust the archives, you trust your gut. You trust what you feel. And the paper calls this effective truth. If that remastered video of the clean street feels good, it must be true. The emotion validates the reality. And that is a dangerous, but, fascinating shift. I want to pause here and talk about the how. For any researchers listening, studying something as intangible as collective memory or nostalgia seems incredibly difficult. It is. You can't just put a thermometer in it. So how did Mukhopadhyay actually gather data for this? This is where the paper is very instructive on methodology. It uses what's called a convergent mixed methods approach. It's not just one tool. No, it's a whole toolbox. Walk us through that. What are the tools? Okay, so first there's netnography. This is basically ethnography for the internet. The researcher didn't just scrape data or look at view counts. Right. They engaged in deep observation of these nostalgic content communities on platforms like YouTube and Instagram. They watched the videos, they understood the aesthetic, they observed the rituals of the community. So digitally hanging out where the subjects hang out, not just looking at spreadsheets of data. Precisely. Then they utilized discourse analysis. This is crucial. The researcher realized that the truth construction isn't happening in the video itself. It's in the comments. It's happening in the comment section. That's where the users are debating, validating, and reinforcing these ideas. So the comment section isn't just noise, it's the courtroom where these verdicts on history are being delivered. What a great way to put it. Exactly.
They also use podcast analysis, listening to conversations about media changes and contextualization, which meant benchmarking these findings against industry reports on how platform algorithms actually work. It's a really robust way to connect the technical features of the platform, the video algorithm, with the social behavior of the users, the comments. And that connection leads us to the core theoretical contribution of the paper, the ADO framework. ADO, antecedents, decisions, outcomes. It sounds like a business strategy, but here it's explaining how memory gets rewritten. And we talked about the antecedents, the distrust, the vacuum of truth. But the paper adds something else here, post-colonial asymmetries. This is vital for the specific context of the Global South. There's often this deep cultural hunger for a pure past. What do you mean by that? A narrative that things were better before the decline, or for the messiness of modern democracy or urbanization. It's a desire to counter the complex, often difficult reality of today with a simple, glorious yesterday. And the platforms feed this hunger. That's the algorithmic curation part. We know platforms favor high engagement, emotionally charged content. A dry, factual record of a 1950s economic policy that doesn't get clicks. But a slow motion colorized video of happy people walking down a clean street. That goes viral. Which brings us to the decisions phase of the framework. Okay. This is the part that really stuck with me. The actual technical manipulation of the media. Aesthetic remastering. It really is technically fascinating. It is. The creators of these videos are taking archival footage, which is usually low resolution, grainy, maybe 15 or 24 frames per second, and they are running it through AI upscaling tools. They boost it to 4K, they interpolate frames to make it 60 Fs, they colorize it. And the paper makes a really profound point about this. The result is that the past ends up looking truer than the present. Yes. Think about the user experience. You record a video of a busy street today. It's chaotic, the lighting might be bad, there's noise, it looks messy. Then you look at this remastered clip. It's hyperreal, it's smooth, it's vibrant. The technological intervention makes the past look high definition and the present look like low-res noise. There's also this concept of selective circulation. We aren't seeing the whole picture of the 1950s, are we? No, not at all. We're seeing loops of felicities, happy moments. We see the smiles. We see the upper-class promenades. We don't see the poverty that was just out of frame. We don't see the struggle, the exclusion. But because the clip loops over and over, it just flattens history. It flattens it into a singular, positive narrative. So we have the conditions, the distrust, we have the actions, the remastering and looping. Now, the outcomes. The paper calls this the effective infrastructure of factuality. That is a mouthful. It is a dense phrase, but it's brilliant. So what does it mean? Essentially, it means that memory has become data. The video clip isn't just treated as a piece of art or a movie. It's treated as implicit evidence of a moral order. Implicit evidence. So I don't need a graph showing crime rates. I have this video of people walking safely in 1955, and that is my proof. Exactly. The line between what happened, which is fact, and how we feel, which is value, gets completely blurred. Let's dive into the results, because this is where that discourse analysis comes in. The paper quotes some of the comments found on these videos. Yeah. And they are, well, they're telling. They're incredibly revealing. You see comments like, "These were the golden days, no corruption, just pure life." Right. Or, "Look at the discipline, we lost this." And then, arguably the most significant one, "This proves we were better then." This proves, that's the key phrase. Yes. The user is looking at a constructed, AI-enhanced creative project and saying, this is proof. The remastered video becomes the real. And the kicker is? The kicker is, if a sociologist comes along with the chart showing that actually infant mortality was higher in the 50s, or literacy was lower, or rights were restricted, the user dismisses that data. Because the data feels dry and abstract, but the video feels real. The messy present is seen as a lie, because it doesn't match the HD quality of the past. This is where the paper bridges into philosophy, specifically referencing Hilary Putnam and the collapse of the fact-value dichotomy. Okay, let's unpack that. It sounds heavy, but it's really just about how we use words. It is. Putnam argued that you can't always neatly separate facts from values. He talked about thick concepts, words that are descriptive, but also carry a heavy load of judgment. Like cruel or friendly. Exactly. In this context, the users are using words like pure or authentic or disciplined. So when someone says the past was pure, they think they are stating a fact, but they are actually making a huge value judgment.
Precisely. And the platforms exploit this entanglement. They allow users to present these value judgments disguised as objective descriptions. This connects back to the distinction the paper draws between history and heritage. I think this is such a useful mental model for our listeners. It really is. History grapples with paradox. It deals with facts, nuance, the uncomfortable stuff. History admits that 1950 might have had clean streets in one neighborhood, but terrible oppression in another. It's complex. And heritage. Heritage is a theme park. It's how we want to feel about the past. It simplifies. It establishes a moral symbol. And the problem is, platforms prioritize heritage. Of course, heritage engages us. History is too messy. It doesn't get the likes. It's easier to double tap a photo of a pure past than to read a nuanced article about post-colonial economic shifts. Precisely. And the implications of this, which is the next part of our discussion, are profound, we have to ask. What does this mean for the concept of truth itself? The paper suggests a shift from correspondence to reality. To correspondence to desire. That's the pivotal takeaway. For centuries, we've operated on the idea that a fact is something that corresponds to reality, to what actually happened. But in this ecosystem, a fact is something that corresponds to what we desire to have happened. That is terrifying. It is powerful. It means platforms are effectively acting as historians. They are rewriting the moral imagination of a society. They aren't just hosting videos. They are shaping how we understand who we were. And consequently, who we are. And who we should be. Because if the past was perfect, then the goal of politics becomes just go back. Correct. Nostalgia washing isn't just about aesthetics, it's a political technology. It supports claims of social decline. It suggests we need to return to an order that, in reality, may never have existed in that form. Now, in the spirit of good research literacy, we should touch on the limitations of this study. The paper is very upfront about this. Yes, and that's a mark of quality research. First, the geographic focus is South Asia. It's looking at a specific post-colonial context where the relationship with the past is unique. So we can't just assume this applies perfectly everywhere. Right, we can't automatically assume it applies perfectly to, say, Scandinavia or the US, though the mechanisms are likely very similar. And it's a qualitative study. Right. It identifies the mechanism, the how of belief formation. Yeah. It doesn't tell us the scale. We don't know if 10% of users believe this or 90%. We just know that this is how the belief is constructed for those who do. So, bringing this all together, we started with a medical definition of nostalgia, a sickness. We moved to a marketing tool. And now, thanks to this work, we see it as a technological weapon. Yeah. We have 4K loops of a fantasy past being used as a gavel to judge the present. It shows us how people who feel powerless, who feel cut off from official truth, use these cultural artifacts to construct their own truth. It's a survival strategy, but it's one that decouples us from reality. It really changes how you look at your own feed. Next time you see that high definition clip of the way things used to be, you realize you aren't looking at a time capsule. Yeah. You're looking at an argument. You're looking at a desire rendered in pixels. I want to leave you with a thought to mull over today, something that really struck me while reading this. If the most powerful facts in our digital world are the ones that simply feel the best, what happens to the parts of our history that are undeniably true but make us feel bad? If the algorithm optimizes for comfort, are we slowly, frame by frame, editing the uncomfortable truths out of our collective existence entirely? That is the question. Think about that. सोचिए किसी पुराने शहर की एक धुंधली सी ब्लैक एंड वाइट तस्वीर है। गलियों में पुरानी गाड़ियां और खास तरह के लिबास पहने लोग। अब कल्पना कीजिए कि वही तस्वीर अचानक आपकी स्क्रीन पर एक हाई डेफिनेशन रंगीन वीडियो में बदल जाती है। 4K रेजोल्यूशन, 60 फ्रेम्स पर सेकंड। हाँ, मैंने देखे हैं ऐसे वीडियो। हर रंग इतना साफ, हर हरकत इतनी जीवंत कि वो अतीत मतलब वर्तमान से भी ज्यादा असली और आकर्षक लगने लगता है। और एक अजीब सी मीठी यादों की लहर दौड़ जाती है। हम सब ने ये महसूस किया है। YouTube या Instagram पर अपने शहर का या अपने बचपन के दिनों का ऐसा वीडियो देखकर लगता है वाह क्या दिन थे। बिल्कुल, पर सवाल यह है कि क्या ये सिर्फ यादें ताज़ा करने का एक हानिरहित तरीका है या फिर हमारी इन भावनाओं के साथ कुछ और भी हो रहा है पर्दे के पीछे? यही सवाल आज हमारी बातचीत के केंद्र में है। हाँ, हम एक बहुत ही दिलचस्प एकेडमिक लेख के आधार पर बात कर रहे हैं। इसका शीर्षक है नॉस्टैल्जिया वॉशिंग एज अ फैक्ट मेकिंग स्ट्रेटजी, हाउ प्लेटफॉर्म्स टर्न मेमोरी इनटू एविडेंस इन द ग्लोबल साउथ।
यह लेख मयूख मुखोपाध्याय द्वारा लिखा गया है, जो IIM इंदौर में एक एग्जीक्यूटिव डॉक्टरल कैंडिडेट हैं। और ये सिर्फ एक लेख नहीं है, इसे फरवरी 2026 में होने वाले एक प्रतिष्ठित सम्मेलन में प्रस्तुति के लिए भी स्वीकार किया गया है। जी, ये सम्मेलन डिसीजन जर्नल, IIM कलकत्ता और फैक्ट ऑफ वैल्यू फोरम मिलकर आयोजित कर रहे हैं, जिसका नाम है मेकिंग एंड अनमेकिंग फैक्ट्स। तो ये एक बहुत ही ताज़ा और प्रासंगिक विचार है जिस पर अभी बात हो रही है। बिल्कुल। और आज हमारा इरादा सिर्फ इस रिसर्च के नतीजों को जानना नहीं है, हम इसे एक तरह से एक केस स्टडी की तरह देखेंगे। अच्छा। हाँ, खासकर उन लोगों के लिए जो एकेडमिक रिसर्च की दुनिया में अपना पहला कदम रख रहे हैं। हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि एक रोजमर्रा का अनुभव, जैसे एक पुराना वीडियो देखना, कैसे एक रिसर्च प्रश्न बन सकता है। और फिर उस प्रश्न की तह तक जाने के लिए क्या तरीके अपनाए जाते हैं। ये एक शानदार तरीका है इसे देखने का। तो चलिए शुरू करते हैं। हाँ, तो शुरू करते हैं उस शब्द से जो इस पूरी कहानी का हीरो या शायद विलन है, नॉस्टैल्जिया। इस शब्द की समझ हमेशा वैसी नहीं थी जैसी आज है। अच्छा, तो ये पहले क्या था? मतलब हमेशा से एक अच्छी फीलिंग नहीं थी? आपको जानकर हैरानी होगी कि 1688 के आसपास नॉस्टैल्जिया को एक मानसिक बीमारी माना जाता था। क्या? एक बीमारी? हाँ, एक तरह का गहरा अवसाद जो घर की याद में होता है। इसे एक दर्द की तरह देखा जाता था। सदियों बाद मार्केटिंग और समाजशास्त्र की दुनिया ने इसे एक खट्टे मीठे एहसास के रूप में देखना शुरू किया, जिसमें थोड़ी उदासी है पर खुशी भी है। बिल्कुल। और अब तो मनोवैज्ञानिक कहते हैं कि पुरानी अच्छी यादें सोचना हमारे मानसिक स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। तो ये एक बीमारी से एक दवाई तक का सफर हो गया। एकदम सही। और ये रिसर्च इन सभी पहलुओं को एक साथ देखती है। लेखक 3 मुख्य दृष्टिकोणों पर ध्यान केंद्रित करते हैं। पहला है मार्केटिंग का नजरिया, जहां नॉस्टैल्जिया का इस्तेमाल आपको अच्छा महसूस कराने, आपकी चिंताएं कम करने और अंततः आपको कुछ बेचने के लिए किया जाता है। लेकिन ऐसा करते हुए ये अक्सर अतीत की कड़वी सच्चाइयों पर एक मीठी चाशनी चढ़ा देता है, जिसे वाइट वॉशिंग कहते हैं। मतलब सिर्फ अच्छी अच्छी बातें दिखाना, जैसे किसी पुराने शहर के वीडियो में सिर्फ खूबसूरत इमारतें दिखाना और उन दिनों की गरीबी या टूटी सड़कों को पूरी तरह से काट देना। बिल्कुल। दूसरा नजरिया है इतिहास यानी हिस्ट्री और विरासत यानी हेरिटेज के बीच का फर्क। ये बहुत दिलचस्प है। ओके। इतिहास बताता है कि असल में क्या हुआ था, जिसमें अच्छी, बुरी, जटिल, विरोधाभासी सब बातें होती हैं। इसे ऐसे समझिए कि इतिहास एक असल किचन की तरह है, गंदा, बिखरा हुआ, जहां खाना जल भी सकता है। और विरासत? विरासत एक रेस्टोरेंट के मेन्यू की तस्वीर की तरह है, एकदम परफेक्ट, आकर्षक और जैसा हम उसे याद रखना चाहते हैं। वाह, ये बहुत अच्छी मिसाल है। विरासत का मकसद तथ्य बताना नहीं, बल्कि एक भावना जगाना है, एक नैतिक संदेश देना है। और डिजिटल प्लेटफॉर्म इतिहास से ज्यादा इस मेन्यू वाली तस्वीर को बढ़ावा देते हैं। समझ गए। और तीसरा नजरिया? तीसरा नजरिया दार्शनिक है। ये थोड़ा गहरा है, लेकिन सरल भाषा में ये बताता है कि कैसे ये प्लेटफॉर्म तथ्य यानी फैक्ट और मूल्य यानी वैल्यू के बीच की रेखा को धुंधला कर देते हैं। मतलब क्या हुआ था और क्या होना चाहिए था, इन दोनों बातों को मिला दिया जाता है। हाँ, और नॉस्टैल्जिया इस मिलावट के लिए गोंद का काम करता है, जिससे ये एक वस्तुनिष्ठ सत्य जैसा महसूस होने लगता है। ठीक है, तो ये रिसर्च का आधार है, लेकिन इस रिसर्च का मुख्य तर्क क्या है? मतलब समस्या क्या है जिसे लेखक उजागर करना चाहते हैं? समस्या की जड़ है विश्वसनीयता के संकट में, क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी, खासकर ग्लोबल साउथ के देशों में। यहाँ के समाज में अक्सर औपचारिक संस्थानों जैसे सरकारी रिकॉर्ड, ऐतिहासिक दस्तावेज या मीडिया पर एक गहरा विश्वास होता है। लोगों को लगता है कि असली सच उनसे छुपाया जा रहा है। हाँ, ये तो हम रोज देखते हैं। किसी आधिकारिक रिपोर्ट से ज्यादा भरोसा तो व्हाट्सएप पर आए मैसेज पर कर लिया जाता है। बिल्कुल। और इसी सच्चाई के खालीपन, इस वैक्यूम ऑफ ट्रूथ को भरने के लिए एक नई चीज सामने आती है, जिसे लेखक अफेक्टिव ट्रूथ या महसूस किया गया सच कहते हैं। अफेक्टिव ट्रूथ? हाँ, ये वो सच है जो तर्कों या सबूतों पर नहीं बल्कि भावनाओं पर आधारित होता है। जो बात दिल को छू जाए, जो सही फील हो, वही सच मान ली जाती है। एक मिनट, तो आप कह रहे हैं कि एक 4K में बदला गया पुराना वीडियो किसी सरकारी आर्काइव के दस्तावेज से ज्यादा सच माना जा रहा है? कई मामलों में हाँ। ये तो सुनने में बहुत अजीब लगता है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि वो वीडियो एक शक्तिशाली भावना जगाता है, एक सुनहरे अतीत की भावना।
जहां सब कुछ शुद्ध, सरल और नैतिक था, और यहीं पर नॉस्टैल्जिया वॉशिंग का पूरा तंत्र काम करने लगता है। अच्छा, प्लेटफॉर्म अतीत की जटिलताओं को धोकर साफ कर देते हैं और हमारी यादों को एक अस्पष्ट सबूत में बदल देते हैं। आपकी भावना ही सबूत बन जाती है। ये बहुत गहरा है, लेकिन ये सब बहुत अमूर्त लगता है। एक रिसर्चर इस तरह की ऑनलाइन घटना का अध्ययन कैसे करता है? मतलब आप एक भावना या विश्वास का डेटा कैसे इकट्ठा करते हैं? बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। हाँ, ये उन लोगों के लिए एक बड़ा सवाल है जो अपनी रिसर्च यात्रा शुरू कर रहे हैं। इस अध्ययन में कन्वर्जेंट मिक्स्ड मेथड्स का इस्तेमाल किया गया है, जिसका सीधा मतलब है कि एक ही सवाल का जवाब ढूंढने के लिए कई अलग-अलग तरीकों से सबूत इकट्ठा किए गए। ठीक है। पहला तरीका है नेटनोग्राफी। समझिए कि रिसर्चर एक डिजिटल जासूस की तरह इन ऑनलाइन ग्रुप्स और यूट्यूब चैनलों में महीनों बिताते हैं। बस चुपचाप देखते रहते हैं। हाँ, बस चुपचाप देखते और समझते हैं कि यहाँ लोग कैसे बात करते हैं, क्या शेयर करते हैं और माहौल कैसा है। यानी ऑनलाइन दुनिया की फील्ड वर्क। और इसके अलावा दूसरा डिस्कोर्स एनालिसिस। इसमें हजारों कमेंट्स को बहुत बारीकी से पढ़ा जाता है। सिर्फ ये नहीं कि लोग क्या कह रहे हैं, बल्कि ये भी कि वे कैसे कह रहे हैं। अच्छा। वे कैसे एक दूसरे की बातों से सहमत होते हैं, कैसे बहस करते हैं और कैसे सब मिलकर एक सामूहिक सच का निर्माण करते हैं। जैसे कोई लिखता है, उन दिनों हवा भी शुद्ध थी, और उसे 500 लाइक्स मिलते हैं। वो लाइक एक तरह का वोट है उस महसूस किए गए सच के पक्ष में। बिल्कुल। और भी कोई तरीका था? हाँ, तीसरा था पॉडकास्ट एनालिसिस, जिसमें उन पॉडकास्ट को सुना गया जहां मीडिया में बदलाव और सामूहिक याददाश्त पर विशेषज्ञ बात करते हैं। और चौथा और सबसे जरूरी, कॉन्टेक्सचुअलाइजेशन। इसका क्या मतलब हुआ? इसमें ऑनलाइन दुनिया में जो कुछ भी देखा गया, उसकी तुलना इंडस्ट्री रिपोर्ट्स और प्लेटफॉर्म की नीतियों से की गई, ताकि ये समझा जा सके कि YouTube या Instagram को ऐसा भावनात्मक कंटेंट बढ़ावा देने से क्या फायदा होता है। और फायदा क्या होता है? सीधा सा जवाब है, ज्यादा एंगेजमेंट, ज्यादा समय जो लोग ऐप पर बिताते हैं। ठीक है, तो ये तरीके हैं डेटा इकट्ठा करने के। तो इस पूरी जासूसी से मिला क्या? रिसर्चर ने क्या पैटर्न देखा? ये नॉस्टैल्जिया वॉशिंग की पूरी फैक्ट्री चलती कैसे है? बहुत अच्छा सवाल है। लेखक ने पाया कि ये एक 3 चरण की प्रक्रिया है। पहले एक माहौल तैयार होता है, फिर कंटेंट बनाने वाले और प्लेटफॉर्म्स कुछ खास फैसले लेते हैं, और आखिर में इसका एक बड़ा नतीजा निकलता है। ओके। इसी को उन्होंने एक आसान फ्रेमवर्क में समझाया है, जिसे वो ADO फ्रेमवर्क कहते हैं। A से एंटीसीडेंट्स, पूर्वावृत्त, D से डिसीजंस, निर्णय, और O से आउटकम्स, परिणाम। चलिए एक एक करके समझते हैं। पहले A यानी एंटीसीडेंट्स की बात करते हैं। ये क्या है? ये माहौल कैसे बनता है? एंटीसीडेंट्स वो वजहें हैं जो इस तरह के कंटेंट के लिए एक उपजाऊ जमीन तैयार करती हैं। इसमें 3 मुख्य बातें हैं। पहली है एल्गोरिथमिक क्यूरेशन। मतलब एल्गोरिथम का खेल। हाँ, YouTube और Instagram के एल्गोरिदम सूखे तथ्यों या जटिल विश्लेषण के बजाय भावनात्मक रूप से चार्ज किए गए कंटेंट को प्राथमिकता देते हैं। जिस वीडियो से आपको गुस्सा आए या बहुत खुशी हो, वो ज्यादा चलेगा। नॉस्टैल्जिया एक बहुत शक्तिशाली भावना है। और दूसरा शायद वो है जिसकी हमने पहले बात की थी, संस्थाओं पर अविश्वास। बिल्कुल, संस्थागत अविश्वास, इंस्टीट्यूशनल डिस्ट्रस्ट। जब आधिकारिक इतिहास झूठा या छुपाया हुआ लगता है, तो लोग पुराने गानों, फिल्मों या तस्वीरों जैसी सांस्कृतिक चीजों को असली सच्चाई का स्रोत मानने लगते हैं। और तीसरा है औपनिवेशिक विषमताएं, पोस्ट कॉलोनियल एसिमेट्रीज, यानी गुलामी के बाद के समाजों में जो जटिलताएं और उलझने हैं, उनसे बचने के लिए लोग एक शुद्ध और पतन रहित अतीत की कल्पना करते हैं और उसे खोजते हैं। ठीक है, तो ये माहौल तो समझ आ गया। अब आते हैं D यानी डिसीजंस पर। क्रिएटर्स और प्लेटफॉर्म क्या करते हैं? वो 3 मुख्य काम करते हैं। पहला, एस्थेटिक रीमास्टरिंग। मतलब वीडियो को साफ और सुंदर बनाना। उससे भी ज्यादा, पुरानी धुंधली फुटेज को डिजिटल रूप से साफ करके, रंग भरकर और अपस्केल करके इतना आकर्षक बना देना कि वो आज की किसी भी चीज से ज्यादा असली लगे। मतलब अतीत को HD बनाकर वर्तमान को फीका दिखाया जा रहा है। और दूसरा काम? दूसरा है चयनात्मक प्रसार, सिलेक्टिव सर्कुलेशन। सिर्फ खुशी के पलों को बार बार दिखाया जाता है। 70 के दशक के शहर की खूबसूरत शाम दिखाई जाएगी, लेकिन उस दशक के राजनीतिक उथल पुथल या आपातकाल को
नजरअंदाज कर दिया जाएगा। और तीसरा है एक ही कहानी को दोहराना, नैरेटिव फ्लैटिंग। एक ही क्लिप, एक ही गाना, एक ही तस्वीर को बार बार दोहराकर इतिहास की जटिलता को एक सपाट सरल कहानी में बदल दिया जाता है। सब कुछ अच्छा था, तो माहौल तैयार हुआ, फिर उसे एक खास तरीके से परोसा गया। अब आते हैं ओ यानी आउटकम्स पर। इन सब का नतीजा क्या होता है? नतीजा बहुत गहरा है। इससे एक ऐसा ढांचा या कह सकते हैं इकोसिस्टम बन जाता है जहां हमारी भावनाएं ही सबूत का काम करने लगती हैं। अगर महसूस अच्छा हो रहा है तो सच भी वही है। बिल्कुल। अकादमिक भाषा में लेखक इसे अफेक्टिव इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ फैक्चुअलिटी कहते हैं। हमारी स्मृति एक डेटा पॉइंट बन जाती है और उस वीडियो को देखकर जो फीलिंग आती है वो सामाजिक पतन का सबूत बन जाती है। मतलब भावना ही प्रमाण है। द फीलिंग इज द प्रूफ। अगर ये वीडियो आपको भावुक करता है तो ये जरूर सच होगा। हाँ, और फिर कमेंट सेक्शन में हजारों लोग इसी भावना को मानने करते हैं। वो एक तरह का वैलिडेशन चेम्बर बन जाता है। जब कोई लिखता है यही असली संस्कृति थी, आज तो सब बर्बाद हो गया है, तो उसे मिलने वाले लाइक्स उस भावना को एक सामूहिक सत्य में बदल देते हैं। बिल्कुल। भले ही ऐतिहासिक तथ्य कुछ और ही कहानी कहते हों, यहीं पर विरासत यानी हेरिटेज, इतिहास यानी हिस्ट्री पर पूरी तरह हावी हो जाती है। एक ऐसे अतीत का निर्माण होता है जो शायद कभी था ही नहीं। ये सब सुनने में बहुत अकादमिक लगता है, लेकिन आम जिंदगी पर इसका क्या असर पड़ता है? इसके दांव पे क्या लगा है? दांव बहुत ऊंचे हैं। सबसे पहला दांव तो सच्चाई पर ही लगा है। सच्चाई पर? हाँ, सच्चाई वो नहीं रह जाती जो तथ्यों से मेल खाए। सच्चाई वो बन जाती है जो हमारी इच्छाओं से मेल खाए। जो हम चाहते हैं कि सच हो वही सच लगने लगता है। और प्लेटफॉर्म की शक्ति का क्या? प्लेटफॉर्म की शक्ति बेतहाशा बढ़ जाती है। वे अब सिर्फ कंटेंट दिखाने वाले माध्यम नहीं है, वे सक्रिय रूप से इतिहासकार बन गए हैं। वे तय कर रहे हैं कि हम अपने अतीत को कैसे याद रखेंगे। और इस तरह वे हमारी आज की नैतिक और राजनीतिक कल्पनाओं को भी आकार दे रहे हैं। सही कहा। वे अब सिर्फ दुनिया दिखाने वाले आईने नहीं हैं, वे वो कलाकार बन गए हैं जो हमारे लिए दुनिया की तस्वीर बना रहे हैं। और समाज पर इसका क्या असर होता है? समाज के लिए नॉस्टैल्जिया वॉशिंग एक बहुत शक्तिशाली राजनीतिक तकनीक बन जाती है। यह सामाजिक पतन के उन दावों का समर्थन करती है जो अक्सर प्रतिगामी मतलब रिग्रेसिव होते हैं। ये हमें वर्तमान की जटिल समस्याओं को हल करने के बजाय एक काल्पनिक सुनहरे अतीत की ओर देखने के लिए प्रेरित करती है। बिल्कुल। हर अच्छी रिसर्च अपनी हदें भी बताती है, अपनी सीमाएं। ये जानना उन लोगों के लिए जरूरी है जो अपनी रिसर्च शुरू कर रहे हैं। तो क्या इस स्टडी की भी कुछ सीमाएं हैं? हाँ बिल्कुल, और लेखक इस बारे में बहुत स्पष्ट हैं। पहली सीमा यह है कि यह अध्ययन विशेष रूप से दक्षिण एशिया, साउथ एशिया के औपनिवेशिक संदर्भ पर केंद्रित है। हो सकता है कि यह प्रक्रिया दूसरे समाजों में अलग तरह से काम करती हो। ठीक है। और दूसरी, यह वीडियो प्लेटफॉर्म यानी यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर केंद्रित है, टेक्स्ट आधारित प्लेटफॉर्म जैसे ट्विटर पर नहीं। और शायद सबसे जरूरी बात यह है कि ये गुणात्मक यानी क्वालिटेटिव रिसर्च है। एकदम सही। इसका मतलब है कि यह अध्ययन ये बताता है कि यह प्रक्रिया क्यों और कैसे काम करती है। यह विश्वास के तंत्र की पहचान करता है। ये नहीं मापता कि ये घटना कितने बड़े पैमाने पर हो रही है। हाँ, ये कितना का जवाब नहीं देता। वो एक अलग तरह की मात्रात्मक रिसर्च का विषय होगा। तो एक पुराने शहर के रंगीन वीडियो से शुरू हुई हमारी बात कहाँ तक पहुँच गई? हमने देखा कि ये सिर्फ यादें ताज़ा करना नहीं है, बल्कि ये यादों, भावनाओं और तथ्यों को फिर से आकार देने की एक पूरी फैक्ट्री है। ये दिखाता है कि कैसे अतीत को सिर्फ रीमास्टर नहीं किया जा रहा, बल्कि हमारी भावनाओं के हिसाब से फिर से लिखा जा रहा है। और ये हमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण विचार के साथ छोड़ जाता है जिस पर हम सभी को सोचना चाहिए। क्या? एक ऐसे युग में जहां संस्थानों पर अविश्वास है, सबसे शक्तिशाली तथ्य वो बन जाते हैं जो हमें अच्छा महसूस कराते हैं। प्लेटफॉर्म इस बात के सबूतों को फिर से इंजीनियर कर रहे हैं कि हम कौन थे, और इसके परिणाम स्वरूप वे ये भी तय कर रहे हैं कि हम भविष्य में कौन बनेंगे। तो सवाल ये है कि जब भावनाएं ही सबूत बन जाएं, तो सच्चाई की पहचान कैसे की जाएगी?